dalam mimpi-mimpi di langit yang sama. Dan jika kau mempertanyakan arahmu tentang apa yang harus kau cari di tengah ragumu, keluarlah kau dari rumahmu, lihatlah dunia menunggu langkahmu. Keluarlah kau dari batasmu, sadarkah kau kita hidup di bagian bumi terindah. Bumi terindah. Oh, bumi terindah. Akhirnya sampai ya. Sampai guys. Capek nggak? Capek.